sa papagayam dati lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Chester iti Kalihi, Hawaii. Sagudayan nga ti surat papagayam Dear Manong Nemy. May sakmet kada kiti agbuya kada ito yung alagip na palabas Manong Nemy iti kadak dito Hawaii. Anakit ko mga dan no adak dita lawagwan o Ilocos tasang ko lang mabuya no dikat mangig ko pa nga mismo. Dito na pintas na bukalis nga buses mo. Kinapudno na Manong Nemy kat siyak ti may sakang kanayon nga dumdumungig keng ka kada iti programam dito Hawaii. Mas dawak nga ron tabigla nga nagpukaw. Ngam sa nga balik ko na, babayan iti social media, babayan iti Facebook. Adda ka nga mabuya ken mangigmi. Sika nga para kanyak Manong Nemy kat kalalaingan nga giwasbas iti surat iti kasto iti klase na nga programa. Kat kasto man nga rod, nga rugyak ti aglagip tinapalabas. I love my mom so much, Manong Nemy. Iba't patig ko unay-unay ni mami. Gabutam, binunyagan dag idi paylaeng iti mamas boy. Tadyak libaken. Nga amin nga ibaga kaniyak ni mami katong palik. Gabuta, I know and I believe. Nga amin nga ibaga na kat para iti pagsaya atak nga anak na. Ken mamatiak Manong Nemy. Ano kasano iti kinapateg na kanya ket kastamet ti kinapateg ko kinkuana. Tasin no kuma ti ina adi mangipateg ken mangdungdungo iti bukod na nga anak. Ken asino kumamet ti anak nga di mangipateg iti bukod na nga ina. Ngem adda na ito di nga panawen para ti amin nga banag ken pasamak. Nga dayto ita Manong Nemy ti inak salaysayen. Babayin iti dayto yung program. Ubingag palaeng idi nga mariknakon ken naipasagapsepen iti panunot ko iti kinasiyaat. Kinadungo ni mami kanya kada kami nga kakabsat. Nangro na kanya nga siyakti na una. Itiligodan nga iso ket single parent. Uwen Manong Nemy, single parent ni mami. She's a school teacher with a great life principles. May nga maestra ni mami Manong. Kaya't na amadaan kami amin itinaranya nga masakbayan. Kaya't nang isagana tinaranya nga masakbayan mi. Kaya't nang agbalin nga success iti pamilya mi tiligudan ngagmaymay sa isuna. Nganoan niya terapap mi kanarapap na para kada kami. Kaya't iso ti matungpal ken magunud mi. Da kami ngagkakabsat Manong Nemy. Upat kami amin Manong Nemy siyak tinauna may kadua ni Myra. Ni Adam ken na kastamaten keninuli nga iso ti bunso. Siyak ni Myra ni Adam Noli. Baliupat kami Manong. Ket gaputa may isa nga maestra ni mami. She is a teacher. Nga saan lang nga basta teacher. No digat good teacher. Taado timang daydayo iti kinasyaat ken kinalaing na amang isuro. Taadon Manong Nemy di kiti nagbalagi nga nagander ken kuana. Ket kayat na ngagbaling kami met nga successful. Da kami nga mismo nga anak na Manong Nemy. No di kiti estudyante na kat nagbaling nga successful. Mas pay kanu kada kami a mismo nga anak na. Impasagapsap na kada kami nga adal education ti
Ti kang runaan nga may patawid dagiti parent kadagiti anak na. Tano di ka makaadal kaslaawam met ti serbin na tao. No pa at damet dagiti educated ngem ti aramid da ket uneducated. Dagiti nakaandal ngem awam met ti sursuro da. Kada damet dagiti saan nga nakapagturpos a nagadal ngem adda sursuro da ken na siya at met iti nagbalin nga biyagda. Tinituding nga panawin para kadakwada. Di makelak Manong Nemy nga naimura iti panunot ko iti usto nga disiplina ken nasaya at akababalin ken aramid. Takasta ti panangiwanwan kada kami ni Mami. Di makelak nga very charming, smart, and handsome. Guwapo ak Manong. Saan ko apaglastog? I'm not carrying my own chair, ako nada. Ngem iso ti pudno Manong. Ako nada nga adunto dagiti pagsangitek a babay. Ngem kunakmet, abe ko mga pagsangitek ida. San ko ida pagsangiten no diket paragsakek amin ida. Ket gapo iti daytoy nga langa takder ken kinatarakik kuna ni Mami abagay kanyak tagbalin nga pilot. Nga daytamet Manong Nemy ti ambisyon ko apagbalinan idi paylaeng amukon taganapap. Kahit ko tagbalin nga piloto Manong Nemy. Arapap ko dayta. Wen. Daytamet ambisyon ko apagbalinan idi amukon taganapap. To become a pilot. Ket babaen titulong ken na panangipaay amin ni Mami dagiti kasapulak ken babaen iti bukod ko nga tarigagay ken determinasyon ken kang runan ti amin Manong ket babaen iti panangtarabay ni Apo Dios kanyak ket nagunod ko dayta nga rapap nga iti Manong Nemy ket may saak nagbalinak a pilot nagbalinak amay sa piloto. Awanen ti sa pulak pa'y Manong Nemy gabotaim pa'y amin ni Mami kanyak ti amin. I'm very proud of you, my son. And thank you, Mami. Awanen ti problema iyo. May saka na pilot. Empty question ita. Rumbing una yung matin nga pamilya ka gabutay sikat inauna yamasino kadakwada iti amumum kaniya ngagbaling nga asawa asino kadakwada Chester iho. Sino kadakwada tagbaling kanong asawa Manong Nemy idin to tawam met tinagga serious wakpay kadagiti babay. Ngam ko na ni Mami Manong Nemy kabata naggraduara kon kan may sa akon nga pilot. May sa ka piloto. Agbibiyaya kon Manong Nemy. Rumbeng ka noon ay nga asawa. Kat siya sino. Marumbeng ka noon Manong Nemy ngayam amok ti babae nga kayat kong ikasara. Takilatisan na kanuman. Ne. Sabalin samot dahito na ito Manong. Pakibiyangan samot ten ni Mami ti pusok nga gayat. No pa'y kunak nga awanin sa pulag pa'y gabotem pa'y amin ni Mami ti pagrabangan na kaniyak nga anak na. Nagtungpalak metkas na tudyo nga inanak. Ngayon pudno unay te kunada. In every rule, there's always an exemption. At pagpatinggaan tenyaman na pagrebengan ti ina iti anak na. Kastamet at pagpatinggaan ti pagrebengan ti anak iti ina na. Tinakabut-buteng nga rule ti maysa nga ina Manong Nemy inawon na ganak ket biyangan na tipitik ti puso ti anak na. No agbalin nga diktador
nga ti pagayatan na kit isu ti kayat na nga masurot. Saan ba't nga pagayatan ti puso ti anak na. Ket makibiyang tapnulaing mangted iti advice ket nasiyat unay Manong. Saan ka di? No pagribangan nga paso dagiti naganak nga pakibiyangan da dagiti anak da no seknanen iti mandar ti puso. Saan da nga magmandar, saan da nga ibaga, saan da nga isuro. Ngem agad bas dalain. Kahit ngoan niya, ti kayat namit na kilatisen ti may sa nga babae para kan iti anak na alalaki. Makita na kanibaga na digiti saan nga makita ti masaknan nga anak. Uwin Manong, ti saan nga makita ti masaknan nga anak. Kat nasihat unay no kastaman laeng Manong ti panakibiyang ti may sa anaganak ko no may sangina. Ngem, sa bali ni mama, wano ni mami Manong Nemy. Sa bali ni mami ko na gabutan nagbalin nga judgmental, ken hypocritical, manghusga, ken manglalais. Husgaran na ti tao or awan ti pamaniknek na. Agpay sumanuno saan ng dagas ti manghusga iti pada na nga tao sang kadi. Nauyaw ni mami. Di na amo ti pakauyawan ti bagbagina. Ado digiti banag iti biyag na akayat na ngipakat nga dinamat may pakat iti pukod na nga bagi. Manipod ba nagubing ko nagbalinak anatudyo kini mami. Manipod iti kinaubing ko ket impay amin ni mami kanyak ti amin. Ngem no pakaseknan iti pusok. Awanen ti bibiyang ni mami. Inyo na'y unay idi ni mami kanyak Manong Nemy. Nga awan ti sabali nga ramidak no saan nga mangipasnek iti panagadal ko. Liklik ak kano pailaeng digiti babae. Ngem kasano nga maliklik ak Manong Nemy. Kaya damat kanyak ti suamin nga sapsapulen digiti babae iti lalaki. Iso nga awan tinaramidan ni mami no diket nang balubos metla kanyak idaadaan akon wano idaadaan akon iti college. Basta laki di ta saan nga madisturbo ti panagadal ko. Kaya iti kondisyon ngayam amok kang kuana no asin numan ti manubiak ket kilatisan da kano. The first girlfriend ko was Irene Manong Nemy. My first girlfriend was Irene. Irene pa tinagan na Manong. Idi amok kini mami impangato nang impababa akinita. Umis-isa makasla magustuhan na. Ngami di tamaamuan na nga saan nga Pilipina. Inobject na nga dagos. Di na kano kaya ti saan nga Pinay Manong Nemy. Ngam na imas ni Irene Manong. Di mo nga tapat yun Manong Nemy. No ikumparar ko kalagidado nga babae ni Irene ti kakaimasan. Among maten Manong Nemy dito ay Hawaii, dito ay Amerika. Kasla awan anyaman na ti sex dito ay Manong Nemy. Buwan saan nga kayat ni mami ta saan nga Pilipina ngem na imas ni Irene. Tadyak ininggaan naging ganjak naramanan. Jak ininggaan naging ganjak naramanin sunay ti dayta nga panangawis ko keng kuha na iti balay. Inawis ko iti balay mi ket inya mamok ken mami. Ngayon di mamuan na nga saan nga Pilipina Manong Nemy saan nan nga kinayat inobject na. Ngayon mawa nga bali ko na adan dito'y balay. Insirat ko iso na tisilid ko idi ta makapanawan ni mami. Inarakop ko nga dagos. Bimales mo itisuna.
Sa kinamalan dagiti lips na ket nagimas ka Irene. I like your lips. Ket binalas naman dagita nga agi ko kenkuha naman ng Nemy. Naggubal kami tirabaho ti kama. Game na game ni Irene. Aging nga di mi napupuutan ngagpadpada kaming nakaslakay pasngay amaladaga. Oh, Chester, you're so great. I like you. Ang galing mo. Oh, dyan. Dita. Ikam. Dita. Oh my God. Oan Manong Nemy nakaringringgor unay ni Irene. Iyaw awak lang at damakangeg kadagiti asog ken aring-eng na. Ngem oray no at damakangeg saan nga makaati pa. Saan awan ti makaati pa kada kami. Masapul Manong Nemy nga ramiden mi ti pagayatan tirik nami. Kadagpadpada kami nga naitayo kitiragsak. Isu ti first love ko ni Irene. Ngem kastay nakunak itayan Manong. Saan nga virgin ken saan nga kayat ni Mami sug. Gabot saan nga kayat ni Mami ni Irene Manong Nemy saan kun nga impidwa pay nga inawis sa Jabalay. Ket no awisan nak nag-date kami mapangka mag-check-in iti hotel bono mapangka mi kadagiti beaches saan ko na kinahit isuna. But why? What's wrong with you, Chester? Saan nakakayat ni Mami? What? Saan nakakayat ni Mami? Abang ni Mami di matungpal. Saan ka seryoso? Do you love me? I don't love you, but I like you. Oh shit. Nasakit man tinakim idi Manong Nemy ni Irene ngem awan tinaramidan. Taw mo na unay Manong Nemy ulit. Saan nga kayat ni Mami isuna? Ket no saan nga kayat ni Mami? Syempre, saan kumeten nga kayat? Manong Nemy nang sapulak nga rod iti sa bali nga mabahay nga nasken ngayam amok to kini Mami. Second was Debbie. Wow, Irene di mo na si Marone Debbie. She was a Portuguese. May sa Manong Nemy nga Portuguese. Pretty and happy-go-lucky. Kita Manong Nemy siyempre, mabangkumanin ipasyar kini Mami kilatisan mo. Ini tayo ipasyar ko ijabalay tapno iyam amok ken pakilatisak kini Mami Manong. Dagos manen nga nagwingi-wing ni Mami. Dilamag kuno apay. Anya ti adda kini Debbie nga dinakayat. Tiket kinalaing na nga manghusga itipada na nga tao Manong. Alisto nga makakita karig iti di nakayat a karakter tipada na nga babae. Di na kano kayat ni Debbie Manong Nemy agsibud ta sisim, loose and easy. Kahit no tamagik no anya ta kayat asawen da kita ngayon baghana. Manong Nemy, inkarigatan namat ngayon lawlawag nga pati isuna ket marigatan pay narigat na pay nga maawatan. Nalupoy kano ti pakinakem ni Debbie. Alisto kano nga maabak ti pakinakem na no addaman digiti dumteng nga panlubok. Naglaing ni Mami Manong. Kasla Diyos. Muna no anya ti karakter ti maysa nga tao. Imbaga nga ni Debbie kanu numasaktan laeng maminsan ket kasla mapukawan ng tinamnama. Dagita kanu laeng Manong Nemy ti klase dagiti babae ngagpakamatay no saandan nga kabailan nga sarangten dagiti pasamak. Dagiti kanu nakiting ti panagpampangunot na.
Wano isuda kano tinalaka nga mapukaw ti simbeng ti panunod da. Dagiti alisto nga bagtit. Posible kano ano ti agbaling nga asawa ket ni Debbie ket posible to nga agbagtit isuna. Makakatkatawak na maminsan Manong Nemy na makangkangig karagitang ibagbaga ni Mami. Naglaing ni Mami Manong. Imagine, amuna nga nakitin ti panunot ni Debbie. Amuna, Manong Nemy, nga alisto nga ag-surrender, nakapsot ti pakinakem. Manong Nemy, saan nga nakalusot ni Debbie kaniyak ididedi nga gundaway. Kas tinaramid ko idi Manong Nemy kini Irene, kas tamat tinaramid mi kini Debbie itirabaho ti kama. Sabali manen nga raman, sabali nga putahe, sabali nga puli. Portuguese Manong Nemy. Anat nagdidiferensyaan kadidi kiti babae iti sabali-sabali nga kunata yung sabali-sabali nga nationality. Naimas ka naraman dagiti bibig na. Manong Nemy namaknang ka nagpintas iti pakasugagan tisukog ti pamagin. Kasi lamay samon niya ka Manong Nemy. Nalupoy nga agpaiso. Nga po ta. Kasi lang naipus na kiti doha nga balon na. Nalupoy nga agpaiso kunak Manong Nemy takasla. Nalukay, naluknang na kiti tultulan na. Manong Nemy, alis to mabanog ni Debbie. Tay ti bayag ti panang romansak keng kuwana kasta una ti anal-al ken asog na. Mabanog ka nun. Aramidan mi kanon ti amin. Takas tanto ka numatlayang ti banagan na. Ti maka maitayok kami. Nga matuklumit kayat mi nga tuknuen nga langit man. Oen Manong Nemy na sintir ko ken napanagnaga ka talaga Manong Nemy timbaga ni Mami. Gabota na minsan laing arikos. Saan na kayat pa'y Manong Nemy ni Debbie? It's enough. That's enough. Magkakatawak Manong Nemy. Huston sagid di naging bagbaga ni Mami Manong. Kat numaminsan kat mabutbutay ngak tanakabutbutay ngak peso. Kasanuno kasta ti klase nga mabahay ti maasawa. Nga ore kayat ko upahay ngam dinan kayat. Alis to ngaglukay ti tornilyo da ako nada. Jak lagi di kayat nga mapasamak akasta ti biyag ko. Nga makaasawa ak iti adda bagbagtit na. Wano, isot agbaling nga ina dagiti anak ko. Manong Nemy na minsan ko lang nga rin namanan ni Debbie. Ti kabutbuteng ko idi Manong Nemy amangan nagpakamatay no kastang isinak isuna. Ngem sinintir ko isuna Manong. No tawagan na idi Manong Nemy kat saan ko ang ikaskaso. No may nagdanunan iti ayan ko idi Manong Nemy ket itarayak ilimanga. Sa ako imbaga na mismo keng kuwana idagsarita kami ni sangon-sango. Nga sangkon nga kayat isuna. Tama na. That's enough. But why? Apay? Maminsan kamit lang. Di maminsan talang. I'm sorry, Debbie. Ngam sikan, saan nga sikatin ay kari. Lading itek. Kahit sabi ko mga taon ti dakas nga ramidam iti bagim. Nadlaw ko Manong Nemy nga nagsakit tirik na ni Debbie. Imawan ti maramidan na Manong. No saan nga kayat ni Mami kastamatan kanyak. Jakbat kayat. No anya ti saan nga nangayatan kini Irene kastamat ka jak kinayat. Na naroon namanin kini Debbie. Nakaamak ni Debbie Manong. Iso nga dadang ison tiliniklikak. Kadyak ton kayat pa ito bumili itikas ken kuana. Si maruno Manong Nemy si maruno nga nanubiak. Kaninyam amok kini Mami ket iso ni Nancy.
Nancy. No ulit-ulitan Manong Nemy ket di ba at the word nga sinsinan kas diyan. Nagan na laingan Manong Nemy baka sa nga kayat ni Mami. Sinan. May isa nga Koreana Manong Nemy. Ngayon saan ba't man na kayat ni Mami? At ka no makita na nga madi. Ni Nancy ka no Manong Nemy kat arrogant. And jak may amo di ko na conceited. Jak bawat. Arrogante ka no isuna nalaing nga sabali ka no ti paglaingan na. Kinalaing wano kinasirib adi nakayat ti paabak. Nakao. Dakita ka no Manong Nemy ti klase dagiti babae nga di dakayat ti paatiw. Dagiti wise uno wise asabali iti pagwayasan da nga di dakayat ti paluko kay kayat da ti mangluko. Dagita ka no Manong Nemy dagiti babae nga manganter iti asawa da. Mami, are you sure? Tawang ka di pamatim kanya kayo ho. Nalainga ka kilatis. May sak nga babae kat amamok kan maandal ko ti karakter. Ti may sapatak nga babae. Kat saan at tuwag kamali. Napanagdakam. Di ba? Ni Irene, ni Debbie, napanagdakam amin nila sa ngari. Pagkatapos ni Nancy. Ano kasano ti kinadalikado ni Nancy? Wano kasano ti kinadalikado ni Debbie? Mas del delikado manen ni Nancy. Taapay, Mami. Taapay? No ni Debbie katagpakamatay. No agsakit tinakam na. At saan na nga may pakayat kakayat na. Ngem, no ni Nancy iti masaktan lumaban. Ha? So nga delikado iho. Saan mo nga seryosuan ni Nancy? Gabatasan nga na siya at para kang ka. Agbabawi ka to. Inton anderan na ka. Manong Nemy saan na akayat daytoy sumaruno ngayon nakinyam amo Manong Nemy kini Mami. Ni Irene di nakayat, ni Debbie di nakayat, nalupoy ka no, ni Nancy sos may sa Koreana Manong Nemy ng saan mo na nakayat ni Mami. Adda ka no, adda lata makita ng hamadi. Ni Nancy ka no Manong Nemy kat arugante. Arugante ka no isuna na laing sabali ka no ti paglaingan na. Kinalaing wano kinasirib adi nakayat ti paapak. Dakita ka no Manong Nemy ti klase dagiti babae nga di dakayat ti paatiw. Dagiti wise wano wise asabali ti pagwaisan na. Nga di dakayat Manong Nemy ti paluko ngem kay kayat da ka no ti mangluko. Dakita ka no Manong Nemy nga babae ti mangander iti asawa da. Di da kayat ti paiturayan iti lalaki. No di kayat kayat da ngay suda ti mangituray. Bana nga talaga nga jak kayat Manong Nemy. Iturayan nakid din ti may nga babae. No way. Siyak ti lalaki. Ket siyak ti rumbeng aking gato. Ti akin siyak tagbaling nga ari. Ray na laing isuna Manong Nemy. Ray na laing ti babae nga adda ti babaen ti lalaki. Banagajak kayat nga mapasama kiti biyag ko nga awagan dak iti Andres di Saya Manong Nemy. Manong Nemy numampay saan ko pa nga napanagnikan nga madlamadlaw ko kinapudno ti amin. Nanukasta nga kuykuyog kami kini Nancy Manong Nemy. Numabalin kayat nang isut ag gastos. Numabalin kayat nang isut ag piling sa dinno ti papanam.
Numabalin Manong Nemy kayat na no anyat digitir scan nga order. Isu ti mangituray kanyak. Saan laingin ko nak? Ngam siyempre, nobiyak isuna. Mabasamak medlat ta Manong Nemy iti panakaraman ko ken kuana. Ramanak amin ida Manong Nemy. Taore santo na kayat ni mami. Basta maramanak tulat tayo. Imbes ko mga siyak nga lalaki ti mang manage. Imbes ko mga siyak Manong Nemy ti lalaki iti mang romansa mang lailo ken kuana. Ngem ko na I can manage. Siyak ako ang bahala. Hagtagalog pa Manong. Ito sa may sa Koreana. Napindas ni Nancy Manong Nemy mamuntan digiti Koreana. Napipindas da. Nabiyag digiti matada, makinis. Kunam lang no saan da nga narungsot Manong Nemy. Kunam lang no saan mo nga saan da kang iturayan. Nakalalayang Manong Nemy nga makigabo ni Nancy. Believe ka Manong. Tursi-tursyen nak Manong Nemy. Imbes ko mga siyak ti bang tursi-tursi keng kuana. Imbes ko mga siyak iti bang pilko-pilko keng kuana. Karatista Manong Nemy ni Nancy. Kaya nalaing pa iti judo. Dito tiga po na Manong Nemy no talaga nga saan ko nga kayat isunan. So nga dahil ngayon Manong Nemy. Panagkanaig mi iti namin talo nga rikos nga isu amin tinakaamo isut na paturay ti kayat na kit isulat ta isumatan Manong Nemy tinaudi saan kon nga inulit pa iti nang i-date kang kuana nalaing nga talaga ni mami nga kilatis Manong uhen hamuna husto isuna mayat matap no maliklikak iti anyaman nga pakaisagmakak talagang ipatpatignak ni mami Manong. Ken pa-check Manong Nemy nga pagsayaatan ti masakbayak tikit kitain ni mami. Para kanyak. Ket ti pagsayaatan ti masakbayak tikit kitan na. She loves me so much Manong Nemy. Ipatpatignak unay ni mami. Ket dinakayat amay sagmak. Uray no siya ket may nga malalaki lalaki, piloto Manong Nemy. Aging ga Manong Nemy nga dimtengen ti may kapat nga babae di biyag ko nga daytoyan Manong Nemy iti nagproblema ak. Gabota talaga nga seryoso ak. No dagiti daddo mga babae nga mununag at saan ko marik na tinisang sangayan nga ayat. Ngem dayto may kapat Manong Nemy. Nagasaganak nga mangilaban ti panagayat ko. Ore na dayto iti pagkuntaan mi kini mami. Ni Melody Manong Nemy di si marunong nga nanubiyak. Gagangay laeng ti kasasad ti panagbiag da. Kinapudno na Manong Nemy ni imun una nga nanubiyak ni Irene. Nagpindas si biyagda ni Debbie ni Nancy awanin sa pulampay kadakwada Manong. Ngayon ko naknarodan na samot akayat ni Mami Isuda tada karakter da nga saan na akayat kat talaga nga saan kumatakayat tada panagnikak ng susto di kita nga karakter. Naidumduma Manong Nemy ni Melody isot si Marno nga nanubiyak. Gagangilahin ti kasasad ti biyagda nga day tatirasun no apay nga saan man nakayat ni Mami Suna. Manong Nemy. Amin ka di nga mabahay ngayam amok kini Mami. Kahit saan na kaya? Awan ti kayat na? Uno jakpay na nasarakan ti kayat na nga babae. Ay atek Manong Nemy ni Melody. Nakasaganak Manong Nemy nga mangilaban ti panagayat ko. No dagiti pat-upat nga muno na Manong Nemy ni Irene, ni Debbie, ni Nancy, wano talo ko nakuma. Kat sang ko idang in laban. Ngimita Manong Nemy kat nakasaganak nga lumaban kini Mami. Mami, itaan niya nga rason. Amin nga amok kang kakitiyo kayat. Gaputa. Saan ka nalaing na pumili? Chester,
Imagine, panunutim lang. Ore, adad nyo yung Hawaii ni Melody, nga makitam, ti kinanumuna, anya, ti panggap na, nga makirelasyon, iti kaskada tayo. Kaskan ka, may isa nga piloto. Napitas ti trabaho, dakal ti sweldo. Malasit ti data, at dapat pagbibingayon nga sa nikwa, nga para kada kayo nga kakabsat. Mami, sobra kayo, hanga sobra. Ibagbagak latipod mo. She seems to materialistic. Mawatan di kayo kasawin. Awan, Manong Nemy, awan kanu tinapateg kay ni Melody no saan nga material. Material lang manag. Dakita kanu, dakita babae Manong Nemy nga oras sa andang ipatpateg ti lalaki. Apakiasawaan na basta anda mabalin na. Bak nang isuna. Dakita kanu ti klase ti babae Manong Nemy nga alisto nga manggulib iti asawa da. Kanda dumapay nga adu nga negatibo nga ibagbaga ni Mami. Ay nga nga edita na kamagturpus akon kan may sa akon nga nanay nga piloto Manong Nemy. Isumaten trateng ni Emma iti bihag ko. Uwan Manong Nemy saan ko nga nailaban ni Melody. Kaputad damat kid di kinagpaiso na Manong Nemy iti imbaga ni Mami. Sabi nga tanga umang mapatangak ko na. Ni Emma. Iso daytoyin ko na. Iso lang ti Pinay Manong Nemy nga nanubyak. Wen ni Emma. Nagan na laingan Manong Nemy kat na Emma. Kaya't nga tan ni Mami iso na Manong. May sa nga Pinay ni Emma attractive. Kanyak Manong Nemy kat adaking kuwana dagiti sa guday ti may sa nga Pinay asap sa pulek. Apikid di nga minen nga mapanak palagpili ti sa bali. Nakadado nga Pinay. Naisem ni Emma. Napakumbaba, nadayaw, natanang, nasingpet, nagaget, napintas, na Emma. Ngay di arakupek, ken balsan namet ti arakop ko. No isang sangayan ti mariknak nga jakpulos na rikna kadagiti imun o nga babae ti biyag kumanong. Nabanglo, nadalos, agpadpada kami nga narugso. Mayat Manong Nemy ti panagmats mi. Ken ado ti mangibaga nga nasaraka kun ti talaga nga kamats ko. Mariknak nga patpatig ko unay-unay suna. Akasmet ti pamatik nga patpatig na iba't patig na kwet unay-unay. Ngayon di amok kini Mami, kini tarugyan nan Manong Nemy nga kilatisen ni Suna. Umis isam ni Mami. Agtungtung ed. Nang runa lang arudan idi ta makapulapul da uno nagkapulapul da iti duwa king gana ti talo nga aldaw. Awan ko man ti problema kaputa approven ni Mami Manong. Madlaw ko nga talaga nga agka-vibes da, agkagayyaman da, agkatsukaran da. Approve ni Mami kang kuha na Manong Nemy ng nagnangil ni Mami. Iti mamuan na Manong. Nga ni Emma. Saan madgayang managbaling nga na Emma? Agsipod na may sa nga diskrasyada. Oh my God. Disgrasyada Manong Nemy. Uri siya kadyak kumamad kayat agtaraken ken magpadakkel iti anak adyak met putot. Anya ken anya laeng ti kunaen dagiti babae nga naglasat den iti biyag ko. Wala ka din ti sabali nga masarakat. Ngem ti pusok Manong ket ikis na. Nga uri no naganak amalasang ni Emma ket iso ti ikis. Kanipatpatig ko ni Emma tilikodan di amin. Nga ore ibaga ni Mami nga di nakayat, di nalatakayat. Ngam siyak tagayat. Saan nga mabaling nga diktaran nak Manong Nemy ni Mami. I'm sorry Mami, kinarakin ko na. Kanya takit mo sa wag. Supringam ti pagayatak. Mami, sinupiat yun na upat nga babae ti biyag ko. Okay lang. Gabota talagang gusto kayo. Ngam ni Emma, saan yun nga masupyat pa eh? Ure kay papanan na laksinagdak nga anak. Manong Nemy,
Pinadas ko nga inalokoy tirik na ni mami ng talaga nga saan na akayat. Tinakayat nga ni Emma ti para kanya. Kahit kung tag-asawa, kahit kung tag-pamilya. Kahit ka po Manong Nemy tadamutan pagsapulak. Nagkita ti pagkasaraan mi Manong Nemy kini Emma. Kahit kastoon iti pungtut Manong Nemy ni mami idibagak na sumina akong kadakwada. Awanan ka ti utang nga ng baganakem. I'm sorry mami. Ngayon dumteng to ti gundaway. Nga takay tumanlat sumuko. Iba't patik ko ni Emma. Itilikod ng ti amin. Di mo lang panunutan ng ti anya ti sawan na gini babae nga di mo kinayat. Kalpasan na. Mami, may salaing tinaglasatan ni Emma nga lalaki. Siyak ti may kadwa. Irinto talaga iti imuno na nga babae ti biyag ko kita. Siyak ti maminsang may kasangapulo. Isong ori na ganak abalasang ni Emma. Iba't patik ko. Kat nagasagana ka mangilaban ito na itapamatid. Manong Nemy nagbaligyak nga nangilaban ti panagayat ko kini Emma. Limaman kami ngagpadpad. Nagkalaysa kami Manong Nemy kat imanugot nga di matla imanugot matlaeng ni mami idi talagang nga nagpursigian. Kat ito'y kong panagnek Manong Nemy sana ka nagbindot. Akas mo ti panang ipanagnek ni Emma. Nga oren man kasyahe nga nagbaling nga naganak amalasang. Ngayon nagtultuloy Manong Nemy dagitiya pagraraimak nga karakter ti may isang babae. Nadayaw, nasingpet, nabanglo, na managdaldalos, napakumbaba Manong Nemy. Awanin ti sa pulak king kuwana. May salahin ti pakuoyawan na, ti panaganak na amalasang. Yan tangay sa mimat akadan na Manong Nemy ti anak na. Tada kinilula na. No pa'y mapamisar sa rungkaran, tultulungan. Nadaan kami Manong Nemy ti duwa nga anak kini Emma, Manong Nemy, kat siyempre may isang lalaki agbalintubot nga piloto ken may isang babae nga balintubot akas kini Emma may isang accountant. Nimat laing mami ti simuko Manong Nemy kat nakananama nga agbalinto nga naranyag ti masakbayan da kita nakmi. Uray no ampay nga madanunan dito nga panahon Manong ken makitkita kon nga naimbaligan ti binangon ko nga pamilya. Manong Nemy daytoy nga rod ti pagkasalitak kaya nagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa kat sabi ko Manong Nemy tad namat panakaikari na nga may bilang akas true to life success story daytoy pagkasalitak. No pa'y akunada nga perpeka kanu nga talaga nga butawanin ti sa pulempay iti kinatarakik sa may saak nga piluto Manong Nemy. Kaya napindas ti balay mi, napindas ti asawak, kaya awang pa'y pulos tinagbaling nga problema itinagbaytan mi. Hamat kidi nga makuna nga perfect ti relasyon mi Manong. Ngayon para kada kami, perfect nga relasyon. Kaya daw dawat mi kinaabot Diyos nga sabi ko tawan to di dumdum nga nakana amang duprak iti ornos kan ragsak ti pamilya mi. Sabi ko tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Chester iti Kalihi, Hawaii.